Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса пурӑнмалли майсене камсем лайӑхлатма пултараҫҫӗ, хӑҫанччен черетре тӑмалла, юхӑннӑ ҫуртран куҫарӗҫ-и? Тата ытти нумай ыйтупа кӑсӑкланчӗҫ республика ҫыннисем тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче. Вӑл ял хуҫалӑх министерствинче иртрӗ. Интернет уҫлӑхӗнче йӗркеленӗ калаҫӑва ҫавӑн пекех строительство министерствин тата банксен специалисчӗсем хутшӑнчӗҫ. Ыйтусен хуравӗсене Екатерина Фомина итлерӗ. Ҫынсен пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатас тӗллевпе регионта федераци тата республика программисем пурнӑҫланаҫҫӗ. Социаллӑ сетьре иртнӗ уҫӑ эфир вӑхӑтӗнче вӗсене тӗплӗн тишкерсе тухрӗҫ. Пӗлтӗр ял ипотеки вӑя кӗнӗ. Кивҫене каялла тавӑрса памалли процент виҫи пӗчӗк пулнӑран ӑна илес текенсем йышлӑн. Ялта ӗҫлесе пурӑнас текенсемшӗн ставкӑна ноль тулли те пӗрре вуннӑмӗш таран чакарнӑ. Ҫакна тума республика хыснинчен субсиди уйӑрни пулӑшнӑ. Статистика тӑрӑх, кредитсен 50 процентне 35 ҫула ҫитичченхи ҫамрӑксем илнӗ. Иртнӗ 2020 ҫулта Россельхозбанк пӗр миллиард ытла ял ипотекине панӑ. Ҫичҫӗр аллӑ ҫемье ял, ялта квартир, пӳрт илме пултарнӑ. Кӑҫал та эпир ҫак программӑпа ҫине тӑрса ӗҫлес тетпӗр. Камӑн ялта тӗпленес шухӑш пур, ял ипотекине илме пирӗн офиссене чӗнетпӗр. Аса илтеретӗп, процент ставки икӗ тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗшпе танлашать. Ҫав кредита хула ҫыннисем те илме пултараҫҫӗ. Республикӑра ҫамрӑк ҫемьесене те пулӑшма хатӗр. Хваттер е ҫурт хакӗн 35 процентне вӗсем тавӑрма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫакнашкал пулӑшӑва Чӑваш Енри 374 ҫемье илнӗ. Федераци тата регион хыснисенчен ҫак тӗллевпе 286 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал ултҫӗр ытла ҫемьене тӗрев кӳрӗҫ. Пилӗк е ытларах ача ҫитӗнтерекенсем валли республика уйрӑм программа йышӑннӑ. Вӗсене хваттере тара памалли социаллӑ килӗшӳ тӑрӑх пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтереҫҫӗ. Черетре 444 ҫемье тӑрать. Пӗлтӗр вунтӑххӑрӑшне пулӑшнӑ. Сӑмах май, тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче нумай ачаллӑ ҫемьесенчен ыйту чылай пулчӗ. Черет вӑраххӑн шунине палӑртрӗҫ вӗсем. Сывлӑх сунатӑп эпӗ нумай ачаллӑ амӑшӗ пурӑнмалли майсене лайӑхлатма черетре Сӗнтӗрвӑрри районӗнче 2013 ҫултанпа тӑратӑп. Тата мӗн чухлӗ кӗтмелле-ши? Ырӑ кун пултӑр. Эпир пилӗк ачаллӑ ҫемье. 2017 ҫултанпа пурӑнмалли кӗтес илме черетре тӑратпӑр. Тата мӗн вӑхӑт кӗтмелле? Шанӑҫ пур-ши? Упӑшка манӑн инвалид, 2001 ҫултанпах черетре тӑрать, 20 ҫул ҫитрӗ ӗнтӗ. Черет ҫитет-ши хӑҫан та пулин? Ҫавӑн пекех патшалӑх тӑлӑх ачасене, инвалидсене, вӑрҫӑ ветеранӗсене пурӑнмалли майсене лайӑхлатма пулӑшать. Банкран кивҫен илекенсене те ҫӑмӑллӑх кӳмелли майсем пур. Иртнӗ ҫулхи 11 уйӑхра 17 пин те 700 ҫемье ипотекӑпа усӑ курнӑ. Ҫакӑ унчченхи ҫулпа танлаштарсан самай нумайрах. Ахӑртнех, ку процент ставки илӗртӳллӗ пулнипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫалхи иккӗмӗш кварталта Чӑваш Ен ҫӗнӗ программа хута яма хатӗрленет. Халӗ эпир ҫӗнӗ программа пуҫласа ярасшӑн. Ку программӑпа пирӗн ҫемьесем ипотека илнӗ чухне пӗрремӗш взнос тӳлемелӗх укҫа уйӑрса парасшӑн. Ҫавӑнпа та халӗ ӗнтӗ категорисем пысӑк нумай пулаҫҫӗ. Вӑл бюджетра ӗҫлекен ҫынсем, ҫамрӑк ҫемьесем тата ытти те нумай категори. Ҫавӑнпа та чылай ҫын, чылай ҫемье республикӑра ҫак ҫӗнӗ программӑра хутшӑнса патшалӑх пулӑшӑвӗ илме май пулать тесе шухӑшлатпӑр. Патшалӑх программисене мӗнле хутшӑнмаллипе 2017 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗ хыҫҫӑн пурӑнма юрӑхсӑр тесе йышӑннӑ ҫуртсенчен ҫынсене хӑҫан куҫарассипе кӑсӑкланакансем те пулчӗҫ. Хуравӗсене кӗтсе илейменнисен пӑшӑрханма кирлӗ мар. Пӗр ыйтӑва та тимлӗхсӗр хӑвармасса, вӗсемпе ҫыхӑнасса шантарчӗҫ тӳрӗ эфира йӗркелекенсем. Сӑмах май, ӑна ВКонтакте социаллӑ сетьри Чувашская республика ушкӑнра курма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.